udah bisa duduk di situ, udah hidup enak, tapi kalau dia sudah sukses, besar kepala. Kalau kalian menumpang, buatlah cara menumpang gitu ya. Apa yang mereka cakap menunjukkan busuknya hati perut mereka. Dan ini sebenarnya mereka tidak akan berikan bangsa kita ini maju dalam negara kita, supaya mereka boleh menghina bangsa kita. Jadi yang beli, yang support you, ini ialah orang Melayu. Kenapa you balas dengan macam nih? Hai, hello guys, assalamualaikum, salam sejahtera semuanya guys ya. Semoga selalu dalam keadaan baik. Amin amin ya rabbal alamin. Apa kabar nih? Semoga selalu bahagia guys ya. Sebab baru-baru ini adalah salah satu mulut puaka boleh dikatakan ya guys. Sebab terlampau penghinaan ini, dan ini bukan hanya satu individu cuy. Ini melibatkan bangsa gitu loh. Bangsa ini adalah salah satu hal yang sensitif sebenarnya. Jadi jangan main-main coy. Jangan main-main dengan bangsa ya. Kalau kita lihat di Malaysia ini memang mungkin terlalu open ya, terlalu terbuka kepada warga asing. Jadinya takutnya seperti ini guys. Sebab di sana itu kan ada berbagai jenis etnik, berbagai jenis ras, berbagai jenis orang negara lain yang masuk di sana gitu loh. Tapi kalau dia sudah sukses, besar kepala. Terlajak perahu boleh diundur, tapi terlajak bicara badan akan binasa guys. Seperti apa yang telah dilakukan oleh makcik Kamboja ini. Sebab itu ya, banyak sekali orang yang tidak puas hati, dan ada juga yang report polis ya bahkan. Sebab ya ini mengenai tentang bangsa. Kalau aku sendiri pun akan marah cuy. Sebab kita dihina, dipijak di negeri sendiri gitu loh. Melampau betul makcik ini guys ya. Dan di sini ada salah satu statement bahwa menyatakan makcik Kamboja ini ternyata bukan dari Kamboja asli. Jadi warga Kamboja sekarang ini pun udah speak up ya. Sebab mungkin dengan efeknya ini tuh sangat luar biasa, sangat besar ya kepada rakyat Kamboja yang ada di Malaysia gitu. Jadi harap-harapannya kalau kalian menumpang, buatlah cara menumpang gitu ya. Sebab kalian duduk ini udah bisa duduk di situ, udah hidup enak itu ya udah, kita bersyukur gitu loh. Tidak usah malah membuat statement yang seperti ini. Itu sangat memudaratkan sekali dan membuat kacau, membuat heboh, membuat onar di negara orang. Jadi ini sangat disayangkan sekali, dan patut juga untuk warga Malaysia marah. Sebab ya bangsa kok, siapa yang tak marah kan ya. Kalau aku sendiri pun aku marah banget ini. Sangat mengecam sekali, sebab ya kita tahu sendiri bahwa di Malaysia ini sudah cukup enak gitu loh. Sebab aku juga pernah merasakan hidup di sana itu sudah cukup enak, sudah mencari rezeki itu mudah gitu ya. Dengan senang kita mendapatkan uang dan boleh dikatakan hidup berkecukupan gitu loh. Tapi kayak gini, kalau aku marah banget guys, seriously marah banget ya. Oke guys, di sini ada salah satu statement yang dimana ini makcik Kamboja bukan asal Kamboja. Ini teguran pada padu rakyat Kamboja. Channel ada di Nur Muhdi, link ada di description guys ya. Oke, tak perlu berlengah masa lagi, kita dengarkan dulu ya. Sebab viral banget ya berita ini. Lanjut, bismillah and play. Kecoh beberapa hari ini mengenai seorang usahawan wanita yang dikenali sebagai makcik Kamboja. Susulan dari itu, Pegawai Perhubungan Persatuan Penjaja, Peniaga dan Pengusaha Industri Kecil Melayu Johor, Zaini Atta berkata, peniaga atau usahawan tidak perlu bertindak melampau dengan menghina kaum atau bangsa semata-mata untuk melariskan jualan. Katanya sikap merendah-rendahkan atau menghina adalah perbuatan yang dilarang dalam Islam. Zaini yang juga pengerusi Majlis Gabungan NGO Melayu Johor berkata, isu bangsa adalah perkara sensitif. Benar. Sementara itu, wakil dari Persatuan Produk Muslim Johor turut tidak setuju dengan tindakan wanita yang viral memperlekehkan orang Melayu. Menerusi kenyataan yang dibuat semalam, lelaki itu yang juga warga Kamboja memberikan amaran kepada wanita tersebut supaya meminta maaf dengan ikhlas. Tindakan wanita itu hanya akan merosakkan dan membunuh perniagaannya sendiri. Ya benar. Saya Mastika Abdullah, tak ada apa cakap banyak. Saya teringin nak bagi tahu Kak Maria. Maria namanya guys. Dia bukan Kamboja asal. Keturunan dia bukan Kamboja asal. Keturunan dia Cham, Vietnam, Hanoi. Vietnam. Masa perang Vietnam, masa perang Pol Pot yang Vietnam masuk tu kan, keturunan
keturunan dia tak ada tanah duduk. Itulah dia masuk tumpang Kamboja, tepi perang Pol Pot, dia lari sini sana, dia sampai Malaysia. Dia bukan keturunan Kamboja betul macam saya. Saya keturunan Kamboja betul. Dia tu bukan. Dia tu Vietnam, Cham Hanoi. Cham Hanoi gitu. Memang keturunan dia tak ada tanah nak duduk, tak ada negara. Asyik-asyik dia tumpang negara orang, dia buat hal. Sekarang rosak nama negara saya Kamboja yang tak tahu apa ni. Yang tak pandai hina orang sini sana, tahu jerit rezeki makan pula anak cucu je. Sekarang jadi susah jerit makan sebab mulut dia lah yang kurang sopan tu. Sebab mulut dia kurang sopan tu lah. Jadi keturunan saya yang ori betul ni, dia jadi susah nak cari makan. Pergi sini orang kata Kamboja, pergi sana Kamboja. Saya pun segan juga, malu juga ada keturunan macam tu. Tapi saya minta maaf, jangan salah faham. Akak Maryam tu bukan Kamboja asal. Dia Cham Hanoi, Vietnam punya. Vietnam ternyata. Tapi dia cakap macam tu, dia cakap dia lahir dekat Kamboja, dia besarkan kat Malaysia. Itu dia cakap, tapi keturunan dia tak ada tanah, tak ada negara pun. Memang keturunan dia tumpang negara orang je. Asyik-asyik tumpang negara orang je. Itulah dia rapat kaya sikit, dia lupa diri. Dia tak sedar dah, dia cari rezeki negara siapa. Dia makan nasi negara siapa. Saya ni Kamboja asal, sedih. Sekarang pergi sini orang cakap Kamboja, pergi sana makcik Kamboja, akak Kamboja. Saya ni Kamboja ori. Kamboja ori tak buat hal pun. Dia senang je buat hal. Dia senang je buat hal. Rosak nama negara saya dengan orang saya, jerit makan pun susah. Kawan-kawan saya pun tanya, macam mana ni keturunan kau ni, ketuk Melayu, akak ni semalah lah apalah. Tu saya kata, saya minta maaf kak, saya tak tahu sebab dia seorang, saya susah jerit makan. Tahu tak? Sebab mulut dia, keturunan saya Kamboja, duduk Malaysia yang tak pernah buat hal, yang tak pernah ada problem, yang duduk senang, makan minum kat sini, cari makan kat sini dalam senang. Sekarang jadi susah cari makan. Bukan saya tak sedih, saya minta ampun sangat-sangat dengan rakyat Melayu, keluarga Melayu semua. Sebab mulut dia, saya sedih. Bukan saya seorang sedih. Satu keturunan Kamboja, IC merah, IC biru, tak ada IC, semua risau. Sebab orang dah cakap Kamboja, Kamboja. Nama Kamboja semua rosak. Ikan satu buruk, satu bakul buruk. Bukan saya tak sedih. Abang-abang, makcik-makcik, adik-adik, semua saya sedih dengan macam tu. Harap-harap keluarga Islam Melayu, keluarga Melayu semua Kamboja duduk sini dengan Melayu, China. Kalau saya cakap apa salah, minta maaf, minta ampun, ujung rambut sampai ujung kaki. Kalau saya tak cakap, saya sedih sangat. Pergi sini dengar Kamboja, pergi sana Kamboja. Tak ada kataan lain kau nak cakap, akak? Assalamualaikum. Oke guys, sekejap ya. Ini pun kakak nih yang berasal dari Kamboja ini merasa dirugikan juga gitu ya, sebab dia cari makan udah sulit. Banyak sekali orang yang mengatakan Kamboja nih macam nih kan, dan dia juga berkata bahwa hidup di Malaysia ini senang gitu loh guys ya. Kejap ya. Hidup di Malaysia senang, mencari makan senang, dan selama hidup di sana itu tidak ada masalah gitu loh. Tapi dengan adanya makcik Kamboja nih yang nyatanya bukan Kamboja tapi menimbulkan efek yang begitu buruk bagi rakyat Kamboja itu sendiri ya, dan ternyata banyak sekali yang PR di sana guys ya. Kok semudah itu mendapatkan IC? Gimana ini guys ya? Jadi kalau
senang mendapatkan IC ini kan bahaya banget gitu loh ya kepada warga Malaysia itu sendiri, sebab kan ramai warga asing di sana gitu ya. Memang benar di Malaysia ini sangat mudah mencari pekerjaan, sebab itu ramai orang-orang luar sana itu yang datang mencari pekerjaan di sana gitu ya. Tapi harusnya bahaya banget lah kalau terjadi seperti ini guys ya. Dan ini ada juga yang laki-laki ya, ini wakil dari kaum Kamboja berikan amaran keras untuk makcik. Oke, kita dengarkan lagi guys ya. Assalamualaikum semua rakyat Malaysia ya. Saya ini hari ambil satu kesempatan. Saya Mustaqim bin Khalil. Saya dari Persatuan Produk Muslim Johor tuan-tuan. Saya nak kongsi dengan tuan-tuan sikit tentang Maria Holding ni yang keluarkan perkataan menghina kita sama sekali kita tolak, kita tidak setuju dan kita tidak suka ya tuan-tuan. Saya adalah keturunan Khmer ya tuan-tuan yang sudah lama di Malaysia. Dah lama di Malaysia. Saya tidak setuju ya tuan-tuan, dia keluarkan perkataan yang cukup mengkuris hati orang Melayu ya tuan-tuan. Jadi saya nak bagi tahu ini hari dengan Maria Holding, anda mesti kena minta maaf seluruh rakyat Malaysia apa yang anda telah keluarkan. Anda cara minta maaf mesti ikhlas, mesti mau bersopan dan santun cara minta maaf. Tak boleh cara samsing cara minta maaf, kita tak boleh terima. Saya sebagai keturunan Khmer, saya tak setuju anda cara minta maaf cara samsing. Ingat baik-baik, ini saya bagi tahu you. Ini ya Malaysia bagi chance sama you. Orang Melayu telah support sama you. Benar. Ini hari ini gaji bala. You tak patut. You bukan manusia profesional. You bukan manusia pandai. Kalau manusia profesional, manusia pandai, you tak keluarkan perkataan macam yang sangat bodoh ini. Ingat baik-baik. Ingat baik-baik Saya bagi tahu you. Jangan kerana you satu orang salah anggap semua orang Khmer di Malaysia macam ni. Ingat baik-baik You orang baru duduk Malaysia. Aku duduk Malaysia lebih dari 40 tahun. Ingat baik-baik. Aku tak pernah ada kes macam ni. Aku jaga sopan santun di dalam negara Malaysia ni. Bangsa yang terbaik dekat Malaysia adalah bangsa Melayu. Ingat baik-baik aku bagi tahu. Bangsa yang tolak ansur, bangsa yang support orang. Ingat baik-baik. Aku minta engkau minta maaf balik. Betul-betul, kalau tak boleh. Benda ni tak akan settle, kau kena minta maaf. Dengan 30 lebih juta rakyat Malaysia, kau kena minta maaf. Cara yang insaf, cara yang kau terima kesalahan. Tak boleh engkau, kau masuk hukum ni, hukum dan yang kau bukan pakar bagi hukum Islam, kau jangan. Kepada apa yang kau buat, kau kena balik minta maaf. Ini yang benar. Okey tuan-tuan, saya nak cakap sikit kemboya. Awal kata Maria Holding tersomtoh ke pecicul Malay Sam supply line somtoh ke oi ban coba lo memeda dai somtoh ke kau deadline je hukum je ai tak ke thơ ni ai neng. Bahasa dia itu guys, aku pun kurang paham ya. Jadi Pak Cik ini merasa marah juga ya dengan apa yang telah dilakukan oleh makcik Kamboja ini guys ya. Sebab bagi aku sih sangat melampau sekali. Selama ini yang beli produk dia itu siapa gitu loh, kalau bukan bangsa Melayu guys. Iya kan, dia jual tudung, jual baju kurung ya, takkan bangsa Cina membeli kan guys. Kalau yang muslim mungkin beli juga lah, tapi kalau yang non muslim kan tidak membelinya gitu ya. Jadi yang beli, yang support you ini ialah orang Melayu. Apa you balas dengan macam nih? Ini sangat melampau betul loh guys ya. Jadi boykot sudah lah ya. Dan dengar cerita ini banyak sekali stok-stok ataupun partner dia yang banyak stok lagi gitu loh guys ya. Jadi sangat sedih sekali ya, sebab itu dia mulut puaka badan binasa ya ini. Kena batunya juga akhirnya guys ya. Dan kita pun tak tahu, mungkin dia sudah PR sebab mempunyai syarikat guys ya. Holding loh, bukan kaleng-kaleng bro ya. Jadi betul juga kata Pak Cik ini ya, yang sudah 40 tahun di Malaysia. Ternyata memang ramai orang asing yang di sana yang udah berpuluh-puluh tahun guys ya. Sebab memang kita tahu sendiri, untuk mencari rezeki itu sangatlah mudah. Boleh dikatakan bumi Malaysia ini adalah bumi bertuah gitu guys. Sebab itu
nak dapatkan rizki itu alhamdulillah itu mudah banget gitu loh ya. Dan di sini kita akan dengarkan pula warga Melayu, warga tempatan speak up dengan adanya video makcik puaka ini guys ya. Bismillah and play. Kelancangan mulut seorang wanita asal Kemboja yang dikenali sebagai makcik Kemboja menghina orang Melayu membawa padah apabila beliau dikecam hebat di media sosial baru-baru ini. Bukan sekadar kecaman sahaja, berbagai cara telah dilakukan oleh netizen sebagai pengajaran, termasuk memboikot perniagaan wanita tersebut yang didakwa tidak sensitif terhadap bangsa Melayu di negara ini. Benar. Dalam pada itu, 14 laporan polis telah dibuat di Balai 14. Polis Melaka supaya siasatan dilakukan ke atas makcik Kemboja dan dikenakan hukuman setimpal jika didapati bersalah. Di dalam satu video yang tular di TikTok semalam, aktivis masyarakat terkenal, Ustaz Sofyan, tampil menyeru rakyat Malaysia supaya memboikot produk-produk keluaran kilang makcik Kemboja itu. Setuju. Saksikan. Perempuan mulut puaka pelarian Kemboja pemegang kad PR ini tuan-tuan. Mereka dah terlajak beli. Siapa pun tak tahu sebab ini adalah mulut puaka mempunyai hati paut yang busuk ini. Siapa pun tidak tahu. Sebab itu kita pandanglah muka peniaga-peniaga Melayu, peniaga-peniaga rakyat tempatan yang dah terlajak ambil barang. Kalau boleh support, kita support lah. Habiskan barang-barang mereka, beli kepada peniaga-peniaga ini. Tetapi jangan restock, jangan ambil barang baru. Kalau ada restock, ada ambil barang baru, kita akan buat seperti mana yang kita cakap tuan-tuan. Ini saya bagi tahu tuan-tuan. Kalau tidak ada aktivis kita nak buat, kalau tidak ada rakyat Malaysia nak buat, kalau seorang pun tak mau buat, saya bagi tahu kepada mulut puaka pelarian Kemboja ini, saya sendiri akan turun lapangan, akan berdiri di permis itu, akan berdiri di depan kedai yang berniaga barang puaka mulut puaka Kemboja ini. Saya sendiri akan dedahkan bahawa ini adalah barang daripada kilang pelarian Kemboja yang menghina bangsa Melayu. Saya sendiri akan buat. Ini saya nak bagi tahu. Apabila kita bercakap, kita akan pegang. Bongkar terus kita akan bongkar. Sebab ini melibatkan maruah kita. Benar. Kalau kita tidak boleh mempertahankan maruah, kita tidak layak disebut mempunyai bangsa tuan-tuan. Bukan semua bangsa dalam dunia ini ada negara. Bukan semua bangsa dalam dunia ini boleh duduk dalam negara dia. Tetapi kita masih mempunyai bangsa, kita masih mempunyai negara, kita masih bebas dalam negara kita. Sekali-kali kita tidak akan biarkan bangsa pelarian yang merempat dalam negara kita. Bangsa ini bangsa yang dihalau daripada negara mereka, datang merempat dalam negara kita, menghina negara kita tuan-tuan. Apakah kita akan terus nak bertoleransi, nak tolak ansur, nak tutup mata, nak menerima mereka ini? Tidak. Kita tidak akan sama sekali tidak akan ada budi bicara. Minta maaf, yes, kita maafkan. Tetapi support, tak akan support. Minta maaf, dia nak minta maaf, kita tidak boleh halang. Silakan minta maaf. Nak beri kemaafan atau tak beri kemaafan, ini adalah hak kita. Kita bukan dengki, tetapi orang ini kita tak perlu support. Ini adalah menunjukkan hati perut mereka. Apa yang mereka cakap menunjukkan jiwa mereka. Apa yang mereka cakap menunjukkan busuknya hati perut mereka. Ini tuan-tuan. Golongan-golongan ini sebenarnya mereka tidak akan berikan bangsa kita ini maju dalam negara kita. Sebab apa? Sebab supaya mereka boleh menghina bangsa kita. Oke guys ya, demikian ya ulasan daripada Ustaz Sofyan ini. Beliau ini adalah aktivis di mana beliau selalu menyuarakan hak Melayu gitu ya, hak bangsa Melayu di mana itu biar tidak dijajah para pendatang asing guys ya. Kemarin kan ada banyak etnis kan di Pasar Borong itu ada etnis ini yang menguasai, di pasar ini ada etnis nih yang menguasai. Jadi beliau selalu menyuarakan guys ya, kalau ikutkan, kalau rakyat Malaysia harus menyokong dong ya, sebab ini adalah salah satu di mana kita agar tidak bisa dijajah oleh pendatang.
yang dimana itu pendatang tersebut itu ialah diusir daripada negaranya sendiri loh guys. Jadi kenapa ini semakin banyak dan boleh menjadi PR itu pun aku pun pelik guys. Aku nggak tahu ya, aku bukan nak komen apa sebab ini hal tentang negara ya. Pasti negara kan ada peraturan undang-undangnya masing-masing. Kita tidak usah cakap banyak, aku pun tak mau cakap banyak guys ya. Tapi kalau ikutkan nih kayak di Kota Raya itu pun udah lain macam suasananya kan ya guys ya. Kalau di Pasar Borong Selayang lain macam suasananya. Jadi ya aku nggak mau komen guys. Silahkan Anda berikan komen terbaik ya, dan bagikan jika suka dengan video ini, dan bagikan like guys ya. Semoga aja video ini bermanfaat, kita bisa memberikan wawasan kepada Anda semuanya. Jadi jangan disebabkan oleh mulut puaka kita bisa binasa cuy, badan binasa ya. Jadi berhati-hatilah dalam berucap dan juga berhati-hatilah dalam bermedia sosial guys. Mungkin sekian dulu untuk video kali ini. Terima kasih sudah klik video ini dan menonton sampai habis. Jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace, love, and respect from Indonesia. Bye-bye.